Nobis Production final! Nobis Production final! Alright! Travis Lacno! Followed by Gogol! Pau Pau! Woo! Laka! Bakbakaray! Alright! Travis Lacno, followed by Gogol! Sikoy! Sikoy! Pau Pau! Barba! Grabe ka! Alam ka! Woo! Ala, ala, ala! Ala! Insay mo lusot! Alright! Travis Lacno, followed by Gogol! Sikoy na ikatulo, Sikoy! Sikoy! Dayon! Sa maningkwan? Lombarba! Pau Pau! Ay! Ikatulo na Lombarba! Okay, tumba! Tumba Sikoy! Tumba Sikoy! Ay! Tumba! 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 Alright! Travis Lacno yang guna-guna balot by Gogol! Ala ka Gogol ya po no! Ala ka gipang tira-tira na iko Travis! Once again, si Kagawan, no? Kagawan. Uy, nawala si Longlong Barba! Nawala na. Magpakanay si Koyo! Ano? Salamat kayo, no? Kagbarangay kayo. Nawala, Longlong! Nawala! Si Travis. And of course, ang ato ang army, no? Task Force Oro, salamat kayo, sir. Wara. Di mapugas, Travis. White flag is raised, mga idol. Last lap na yun. Last lap na yun. And, white flag is raised. White flag na yun. Kapit na. White flag. Alright, white flag, Travis Lacno. Of course, white flag. Salamat sa white flag, sir. Sa pagani. Okay, white flag is raised, mga idol. Basta white flag na, kapit na
White flag, hapit na. Door in na lang. Door na lang. Ayan. Eh, kinsa ka nagpunta na po. Huwag ka may pagluban mga idol. Huwag ka may pagluban ng katuwag kakusgan. Kapit ang kakusgan. Gabi, Travis. Numero 7, Travis Lacto. Okay. Alaka. Ajari din. Wala. Ay, tumba. Alright, champion Travis Lacto, followed by Gogol Cantano. Alright. Ang ikatulo rin nato si Koy Balikwatro. Okay, Bono Benes. Sumana. Si Kuane, Google. Ayun. Congratulations sa inyo.